Mas ntawd tus noog txawv tshaj plaws na. Tau mas qaij mus qaij los. Tau pom dua yom. Nub laj tiag yom. Zoo nkauj tiag tiag, tus no loj tsawv. Yuav luag loj coob thiab kas so. Wb coj muaj ib tug coob no wb cov thaj chaw wb cov lub moos no ne. Cov moos no wb tso suav, tso suav nws ya tuaj wb lawv coob no has ces mag tau tus no thiab. Taub hau mas qaij mus qaij los ua li las zoo nkauj. Txaij txawv tiag tiag. Txaij zeeg. Zoo nkauj dhau muab tso mus yom. Tsis tau pom dua li yom. Tsam tsis muaj yom. Noj los me txaus noj ces muab tso xwb yom. Coj coob tus xwb muab tso mus xwb. Zoo nkauj tiag, txawv tshaj yom thawj yom. Tau qaij leg mus los los. Nws ua li las koj, nws qaij sab tom koj cev kiag tes tom no qaij kiag tom no. Cas tuaj kub tsawv thiab. Mus tso xwb kab. Yom. Tso mus qhov no nrad na. Coj tus coob mus yug. Tso koj mus mas hnub no mas wb mus cuab noog kom mas mas na. Cuab noog kom mas mas. Hnub no wb cuab noog kom mas, cuab kom mas. Cuab tsawg tus los kom tau tsawg tus. Wb cov zog nplaum sab hwb los nplaum kom khov xob dim na. Ib ob peb tso pais na. Pais.